Hayi ke sana thina boqalazive seside saza nayo ke sana umntu ekucaca ukuba nguye unkosikazi kaMpumelelo ngoba sekuthiwa ingathi selobolile bethunani molweni yinda namkela kuMamgobhozi TV kudala kuqashiselwa kusithi uMpumelelo nanku unkosikazi wakhe azamthatha oyi-virgin kwamane kufakwa abantu ngabantu kodwa ke kumane kuthiwa hayi ayonyani kodwa ke ngoku abaphandayo i-monitoring spirits bade bamfumene ke phofu ngenxa yozingane zesithembu xa kuboniswa what's coming up kule season season 3 kwaboniswa ke enxibe ilokhwe epurple le ntombazana uMpumelelo athi uzayitshata okanye uyayitshata sabona nebag yakhe nayiva ipesi yakhe ayiphetheyo yabe ke ngoku ifana nale ntombazana kuthiwa yiyo le uMpumelelo ayitshatileyo kuthiwa ke igama lakhe Amahle Magazi or Amahle Magazi andiyazi uba ibizwa njani uxolweni bethu ndingumXhosa kuthiwa ke le ntombazana ngusister kaZimdola niyambona mos uZimdola bathi abantu ndiva kuhletywa kaphofu kwalapha ku-YouTube uba uMpumelelo akoyiki uyothatha umntu eziteksini xapha kulo Zimdola kukho iiteksi so akoyiki na but ke uMpumzana kuqala une-security company yakhe so ke inoba ke akanangxaki kwelo cala simbonile ke xa kuboniswa kwitrailer yale season eguqe ngamadolo enxibile ke ilokho yakhe epurple ekuMpumelelo uMpumelelo usemotweni ugaqe ngamadolo ndathi yho hayi wabe utirolo esitsho wathi umfumene umntu oza kwenza le nto ayifunayo uba uthi makaye ngapha uzaya ngapha naqoma ndimbone kongoba aguqe ngamadolo I wonder uthini unomtiritiri I wonder uyevana nale ntombazana ngoba kukhona ii-photos apho i-background ifana nendawo nayo tirelo efote ekuyo so kuthiwa inoba ke uMpumelelo wayebakhuphile bobabini niyayazi ke into xa isaqala isentsha bethunani kuyovanwa kuba mnandi as abantu besazana ke ngoku kube lapho izinto zipotyakala khona because noVuyokazi noTirelo babekhe bangathi barayithi sibabone befote bobathathu noMpumelelo kodwa kwaxa kuhamba ixesha yapotyalaka into uTirelo already sesimva ba ukhala ngento distance leyo le nayo uVuyokazi noMpumelelo benayo uVuyokazi eseKapa uMpumelelo eseJoburg ese-KZN and then ngoku uTirelo naye ngoku uyayiva into ye-distance and uMpumelelo akazuma angazenzi izinto zakhe so Amahlelo I'm not sure uba uphina but I assume inoba use-KZN kuthiwa ke intombi sele ilotyoliwe asiyazi kuba ngubani uwife number 1 ngubani uwife number 2 but ke uMpumelelo wethe ufuna uthatha uwife number 1 oyi-virgin ngoba umthatha emenza unkosikazi wamakhehla and then owesibini ke ngoku uzaba ngunkosikazi katatakhe and then owesithathu ibe ngowakhe sizawubona ke ezidlala izingane zesithembu uba usathetha loo nto leyo uMpumelelo uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video khanikhe nisho ke nani uba nicinga ntoni ngayo ndanibona kwivideo elandelayo bye.